Kenapa Mas Pur? Mot, gue boleh minta bulu ayamnya satu gak, Mot? Enak aja. Emang ayam gue kemoceng. Bang, keenakan lagi. Jalan lagi. Buru-buru nih. Iya maaf, Bang. Mobil baru Babe gimana? Kagak gimana-gimana. Ngapain lu? Wah, malah mewek. Eh, diam! Nah, malah tambah kencang lu. Gua nanya doang. Emak. Mau kemana, Mak? Dari warung. Oh. Gimana bisnis kuenya, Mak? Alhamdulillah lagi banyak pesanan. Sama dong. Saya juga, Mak. Tiap hari ada aja yang mesen. Ya, tapi Bu Nur kan enak ada yang bantuin. Nah saya cuman berduaan aja mesti Tati. Maaf ya, Mak. Saya indah ada maksud membajak Mbak Surti dari Emak. Kagak apa-apa. Ya elah, dia kagak berhenti lagi. Ini ribet aja. Udah, diam, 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 ini. Daripada lu nangis, mending beli es nih 5.000. Nggak mau, maunya 10.000. Gimana nambah? Nih, udah. Bocah, bocah. Gue doain motornya bisa cepet laku. Amin. Lu tuh kalau doa yang bener dong. Itu bener. Lu doa gitu karena lu kagak seneng gua ngojek di sini kan? Kalau ya kenapa? Kalau enggak kenapa? Apa lo? Pur. Bang Salim. Udah tuh jangan berantem. Ayo Bang. Ini jatah gue, Tis. Buat saya tuh Pur. Tisna. Waalaikumsalam Bang Herman. Iya Bang, lagi banyak pesanan. Alhamdulillah ada Tati yang bantuin. Iya Bang. Iya. Iya makasih Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bos mau pulang sekarang? Iya. Saya doakan semoga bos mendapatkan kekuatan menghadapi marahnya Nyak. Amin. Lu doa apa nakutin gua? Kenapa Mas Pur? Mot, gue boleh minta bulu ayamnya satu gak, Mot? Enak aja. Emang ayam gue kemoceng. Bang, keenakan lagi. Jalan lagi. Buru-buru nih. Iya maaf, Bang. Tadi Bang Harun baru dapat objekan. Objekan apa? Ada yang minta tolong bantuin bikin surat izin usaha. Wah, enak dong. Berarti Bang Harun bakalan dapat komisi lagi. Alhamdulillah. Loh, Mbak Isah, Bukannya Bang Harun itu kemarin melamar jadi supirnya Babe? Iya. Terus piye? Kalau misalnya Babe mau pergi bawa mobil hari ini? Iya, nggak tahu. Cen-cen. Cen-cen. Lo mau ngapain? Oh, ini Kakak Udin. Kita mau ketemu sama Cen-cen. Kakak Udin sendiri ngapain di sini? Ngapain lo nanyain gua? Cen-cen. Obet. Sayang, makan bakso yuk. Ya, akunya lagi bungkusin paket. Kita ngobrol di dalam aja yuk, sambil kamu bantuin aku bungkus paket. Ya sudah, tidak apa-apa. Yuk. Murah nih Bang Boim, 50.000 aja. Ah, kemahalan lo jualnya, Mot. Oh, kalau nggak mau ya udah. Jigo dah. Beli ayam semur. Buset deh. Mas Pur ngapain? Mas Pur. Mas Pur. Purno! Purnomo! Bagaimana kalau kapan-kapan kita nyobain mobil barunya Babe? Jalan-jalan. Aduh Bu Nur, nggak bakalan dikasih. Memangnya kenapa? Lah wong kemarin baru Bang Dedi pegang dikit aja, Bang Dedi langsung diomel-omelin sama Babe. Emangnya motornya mau dijual berapa, Bang? Lu mau beli? Enggak. Kalau lo kagak mau beli, ngapain nanya? Bang, anterin ke Jalan Rawa Bebek nomor 11 ya? Ayo. Ayo, Mas. Stop, stop, stop. Kenapa? Kamu di sini deh, aku di situ. Kita tukeran. Ya udah. Berangkat. John, tumben lu datang kagak negor gua. Sorry cuy, aku lagi males basa-basi. Oh, berarti selama ini lu negor gua basa-basi? Ya enggak lah cuy, bercanda cuy. Good morning. Telat. Ya. Din, lu ngapain pulang lagi? Ada yang Udin mau omonginnya. Udin. Kebetulan, Nyak juga mau ngomong sama elu. Barusan Nyak abis main ke rumah temen Nyak, Bu Usni. Si Anton, anak sulungnya yang bujang lapuk kayak elu, kemarin baru aja nikah. Bu Usni cerita ke Nyak, sekarang si Anton bahagia banget sama istrinya. Nyak jadi kepengen lo cepet-cepet nikah sama si Ani, biar lo juga bahagia kayak si Anton. Lu kenapa diem aja? Katanya mau ngomong.